Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün tamir arabaya süsleyeceğiz. Bir sürü bir şey yapacağız arabaya. Hadi başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Benim bir tane arabam var. Bir tane Ferrari, tamam. Bolive yaptım. Şu anda Ferrari. Bir şey yapacağız. Belki. Biraz buradan. Arabanın rengi. Of. Yanıyorum, patlıyor, herkes patlıyor. Yanıyoruz. Bence yeşil. Pant yes. Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş siyah. En büyük Allah Fener. Allah Beşiktaş. Yes. Arkadaşlar abone oluyorlar. Satıyor. Burada mavi. Lan hepsini mavi yapıyor bu. Yok ya. Yok bunlar. Hava güzel değil. Birazcık. Tamam. Bağımsıyor. Önümden çekil. Oh yeah, motherfucker. Bana alemin patlıyor. Patlıyor merkez adına merkez. Yapamıyoruz bunu arkadaşlar. Metal plant. Yanıyor Meme. Yanıyor. Modo. Fakir. Çiçek. Bunu yapmak istiyorum. Bilmiyorum böyle. Yanıyor ya, beni patlıyor mu? Allah arkadaşlar bir şey giydik. Ne yapıyoruz? Yakacağız orada. Bir uçacağız o boyu. Reklam atlayalım. Hadi başladı. Of yanıyorlar ya Memi. Of gaz yerden yüksek oluyor. Yanıyorlar. To. Nefis mi nefis. Kocaman dostum.
Kontrol edemezsin. Hatta üstten gitmemiz lazım. Al bak diyorsun. Döneceğiz. Yavaş gidemiyorsun ki onu. Sevdirmiyorum. Bak. Yavaş üstüne gidelim. En iyisi. Yavaş üstünden bir çıkacağız. Ne. Hadi uçalım kontrolü. Kaç basıyor bak. Vites 3. Vites 4. Vites 5. S5'e taktı. Vites hadi. Vites 6 ol. Son vites. Vites 4'e düştü. Vites 3'e düşmezsin sen. S5 oldu. Vites 4 içine düştü. Kaç baş? 500 baş. Haydi. 200. Bu olmaz. Hadi 25'te gideceğiz dedik. Lan 25 dedik 30'da gittik. Hadi 30'da gideceğiz. Bizi geçmeyeceğiz. Hızlandık. 100 ol. Hadi 25'te gideceğiz. Tek 45'te gideceğiz. Oha 45 dedik. Lan 38 oluyor. Beşte gittik. 45'te başlayabileceğiz man. Bekle. 45 ile kaç gideceğiz? Beşte gidiyorum şu an. 100'de gidelim. Hadi 200'de gidersek hızlı mı geçiyoruz? 200 sanda yakar var. Hadi 200 ol. $2000 $2000. Hadi 100'de gidiyor. Tamam. 190'da gideceğiz. 190'da gideriz. Lan duvara bile gidebiliyor muyum? %199'da gidebileceğiz. 195. 100'e gideriz. 195, 190. Of. Arkaya bak. Of ya. Hangi küçük kazalar, bununla çok pis kaza yapacağız. Bu da kazası hadi. To. Ana bak abi.
Motherfuck arkadaşlar. Uçacağım bak. Hoppala hoppala. Kamastar. Kaldım böyle. Gidiyor. Boşun kökeye bak. Bekle. Çok uçuyor. Kökü vuruyor. Son da uçuyor. Bir tane tık edince uçuyor. Motorun bir tane tık edince uçuyor. Bak tık etti uçuyor şu an. Çok pis. Son daha da pis. Şu an yanıyor. Motor birazdan yanacak. Lan aldık. ...80 alacağım ben. Arkadaşlar uçuyoruz. Allah. Düş. Öldüm. Arkadaşlar ya uçamıyor. Bak şuna bir tosun. Bir kez bir şey olmuş yok. Ya yalan. Bir şey olmamış. Olmuş. Yanmış mı? İçine gitti. What the fuck of. Kenaya vurdum. 1500 dolar git. Allah. Tavanın altına zoom. Aynen. Of. Şimdi güzel başlıyorsun. Ama söylediğim sana dikkat. Bu böyle bir şey. Ona basmıyorum. Oraya gidene kadar kaça basacağım. ...288... Duvarın içinden geçtim ha. Gördünüz mü? Duvarın içinden geçemiyoruz. Of bu içine dönüyor. Çok iyi. Yanıyor tekerlekler. Bak şimdi nasıl yanacak.
diyorum kıymet. O kıymetli geceden sonra 2 kere kız yemin ederim. 2 kere kızlar geldi kızlar. Arkadaş ben bay bay arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kadar yakın oyun. Bay bay sizi çok seviyorum.